Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî alc su chestis storiis. E vuê o soi a cirî lis olmis dai sbilfs. Vualtris savêso ce che a son i sbilfs? Beh, jo o ai cjatât chest cjapiel e varès propite voie di domandâ al nestri amì Zuan, il savi d'Arcjan, che al sa dut, ma propite dut, alc su cheste storie. Dai, clamìnlu insiemi. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês chi, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dai sbilfs. E jo mi visi dut, ma propit dut, ma propit, propit, propit dut. Dome che mi covente il libri dal savê. Sbilfs! Cjatâts, velu chi ca. I sbilfs a son dai grancj mataran, mataran, mataran. E a fasin dal ben ae brave int, ma a deventin un torment pai pegris e i disonescj. Cuant che tun prât tu cjatis un cercli di foncs, un biel cercli di foncs, a son i sbilfs che a balin cu lis patis. I sbilfs a vivin tai boscs di noglârs, di rôi, ma di gnot no steit a passâ sot chescj arbui, che se no si cjatais plen di botis! E chescj a son i sbilfs, vêso capît? E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Zuan, tu sês propite un studiât. Fruts, cjalait ce che o ai cjatât. Cjalait, cjalait. Ma che al sedi il cercli là che a balin i sbilfs? Beh, intant par balâ a covente la musiche. E nô savìn cui clamâ par sintî la musiche. Dai, clamìnle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cjalait in ce biel prât che o sei in Cjargne, e la Cjargne e je la tiere dai sbilfs, cumò us conti cui che a son. I sbilfs a son dai matarans, lôr a balin cu lis fatis e a fasin dal ben a brave int e a dan torment ai disonescj. A vivin tai boscs, tai boscs di noglâr, sot dai rôi, sot dai ornârs. A fasin dal ben a brave int e a dan torment ai disonescj. E stait atents a dâur fastidi, che cualchi dispiet podeis ricevi. A fasin dal ben a brave int e a dan torment ai disonescj. Maman fruts! Nicole, ce biele musiche, propite di balâ. Ma jo fruts no ai timp, o ai di lâ indenant a cirî altris olmis dai sbilfs in chest biel bosc di noglârs. E ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime pontade. Une bussadone di Martina. Mandi!